noh, nagu Eestis ikka naabrist parem, aga me oleme seega naabrist vabad. Mina olen Katriin Sarv, ma olen siis tudengifondi personalijuht ja õpin TalTechis äriinfotehnoloogiat. Hello! Täna me oleme siis rektori karikas selle aastasel viimasel etapil, milleks on ilmselgelt Longerobong. Ilu! Ole või joo, nii et ma pean topelt jooma lihtsalt. Nii palju vett ei ole normaalne juua. Me võitsime. Merit tegi jälle kogu töö, ma olen lihtsalt see moraalne tugi. Liit on õhus kala vees, sina minu südame. Mõtlen kohe ausalt ära, et tegelikult ma ei ole nii halb, nagu nende klippide peale jäi. Aga ei, selles suhtes, et kui ei ole hea käsi, siis... Ei, siis on hea tootlus. Kuidas sattusid tudengifondi? Kui ma tulin ülikooli, siis peaaegu 1,5 aastat tagasi, siis avalöögil nagu ikka, õige rebane, käisin kõik erinevad tudengiorgid läbi ja ma teadsin, et ma millegagi tahan kindlasti liituda. Ja tudengifond oli see, mis jäi mulle kõige enam silma just selle inimeste poolest, siis, kes mind seal soojalt vastu võtsid ja seega, mida tudengifond tudengitele pakub. Kas kui ma ei ole jooksnud täna, vaata, mul ei ole seda energiat siis. See on nii vars seal. Oota, aga kas ma võin teha? Kas ma ASMR-i võin teha või? Me oleme nüüd Tudengifond X MTÜK ehk siis majandusteaduskonna üliõpilaskogu investeerimise õhtul. Risk, koolon, hirm või võimalus. Me oleme siia jõudnud. Ja Paavo Siimann läks just lavale. Ta on esimene esineja. Siis meil on tegelikult ka teine esineja. Peep Vain. Väga äge, et me teeme sihukest asja ja et meil on sellised inimesed siin ja tore, et ma selle alguses olin. Minu välja mõeldud teema ikkagist. Millega sa vabal ajal tegeled? Ma arvan, et pole asja, millega ma ei tegeleks. Hetkel mulle meeldib väga palju joosta. Nüüd Ironmanil, ma teen tiimi Ironmani, seal ma hoopis ujun. Mulle meeldib sõpradega padelis käia, kunagi mängisin profitasemel korvpalli ja sooja ilmaga mulle meeldib purjelauda sõita. Ma olen Villemi analüüsitiimis ja Villemi analüüsitiim analüüsis täna Monster Beverage Corporationit. Tiim otsustas Monsterit mitte osta. Paar liiget on seal lihtsalt kardinaalselt Monsteri vastased. Ehk siis nagu see oli üks põhjus. Aga mida me nagu tudengifondi strateegia kohaselt leidsime, et esiteks praegu just tegid all time high ja me ei näe nagu nii suurt kasvuvõimalust võib-olla, kuigi oleks hea portfelli hajutamise mõttes, aga pigem tuli sealt ei vastuseks. Kus sa pärit oled? Mulle meeldib öelda, et ma olen pärit üle terve Eesti, sest sündinud ühes kohas, pärit teises kohast, elanud 3. kohas ja nüüd tagasi siin, kus ma kunagi sündisin. Kui sa ei peaks kunagi raha pärast töötama, mida sa teeksid? Midagi loomadega seoses. Ma ilmselt pakuks kõikidele kodututele loomadele kodu ja aitaks ja raviks ja päästaks kõike, keda võimalik ja nii palju kui võimalik. Täna tuleb külm. Täna on tudengifondi ajaloo esimene talisuplus. Wow. Ma ei kaota su flash. Ma tulen näitan teile flashi või? Kuidas nad riideid vahetavad?
Osta raisk. jah, tahtsin sama öelda. Teine tiir oli palju parem. Algus oli nagu pahluud olid täiesti lukus. Kui ma nagu kassi, nagu ma otsustasin, et ma ujun selle otsa ära. See hakkas nagu palju kergem. Ujudes on palju soojamisega. Sina ka juba valmis? jaa, olengi appi reaalselt. Milline rambi valgus. Nagu järjest hullemaks, ma pime ka Kui sa tahad müüa kinnisvara kallilt, siis võta ühendust. Kui sa tahad kinnisvara osta kallilt ja aeglaselt. Oli sul Studengifondi esimene tehtud? No näe, tegime ajalugu. Miks sinust personalijuht sai? Minust sai personalijuht, ma arvan sellepärast, sest mulle meeldib teisi inimesi õnnelikuks teha. Ja ma arvan, et õige personalijuhi omadus ongi just see, kui nii halb kui ka hea see ei oleks, ta paneb teised inimesed endast ettepoole ja võib-olla jätab vahepeal siis ennast natukene taha plaanile. No mina kui Tudengifondi personalijuhina ma tahan, et kõik liikmed tunneksid ennast teretulnuna, oleksid motiveeritud Tudengifondi töös, sest võrreldes mõne muu organisatsiooniga või ükskõik muu hobiga, siis meil on päris palju analüütilist mõtlemist, analüütilist tegevust ja et kui sa teed seda igakuiselt 8 kuud järjest, et seal oleks siis mingid seda nii-öelda fun elementi ja mõnusat olemist, siis see ongi see, mida ma tahan pakkuda meie liikmetele. Okei, tšauki-pauki ja musipüksi ja nüüd lähme üldkoosolekule, sest ma olen 3 tundi hustlenud selle nimel praegu. Räägime kõigepealt, mis Valkas toimunud on ja siis jõuame edasi investeeringuteni ja siis saab juba vedada. Nii et meie spordikoordinaator ja Randklabi suur projektijuht kahjuks lahkub pooleks aastaks. Kui te ei ole käinud, tulge uuel aastal mingile Randklabi üritusele, see, mis Perit on nagu ellu viinud ja see, mis ta kõik on poole aastaga nagu selle Randklabi ja siis meil pole varem spordikoordinaatorit olnud, et see, mis spordikoordinaator on teinud nagu Tudengifondi sisetöös on meeletu ja see energia, mis Perit on pannud, on meeletu. Sooviks tänada ja mis spordikoordinaatorile parem on kui blokkartikut. Kokku tegime 2 analüüsi, see on juba väga suurepärane tulemus. 8 ostutehingut kokku, 5 müügitehingut, millest 2 kasumlikud ja 3 kahjumlikud. Parim tootlus Alfabeti poolt 87,7% ja halvim tootlus US Energy. Väga napilt ühe häälega sai siis Sportu kosmoseks, nii et ostu peale saaks sisse. Meie siis selle sügissemestri viimane üldkoosolek sai just läbi. Seekordne otsus oli siis jälle osta Soome ettevõtet, seekord siis energeetikasektoris, ostsime Fortumit ja nüüd tuleb Tudengifondile väike Tudengifondi liikmetele siis jõuluistumise üritus ja enne üldkoosolekut tegime kõigile ka väikse kingituse personalitiimi poolt, siis nüüd tulevad vahvad tegevused. See on Tšernobõli tuumajaam. Watching the ocean with you, baby up with a slow motion crew, and we up in a cloud. Nagu te teate, siis ülenaabrid lahvatasid. Ja see mõjus ka meile. Nagu Eestis ikka naabrid parem, aga meil seega on naabrid naabrid. Majad endal on ka midagi iga 2 korrused, aga sina kasutusluba puudub. Aga see, et ruudu hind on madalam ja korstest ei ole, aga meil ühte laudeks. Ja kui sina tahaksid ka olla meie analüüsi tulemustega kursis, siis meie uudiskiri on midagi sulle. Meie portfelliga saad kursis olla Tudengifondi veebilehel ning igapäevategemistega Tudengifondi Instagramis. Head tootlust ja järgmise korrani!